Purian itu hata, naing masukat tama, ulaon parsaurat tadi bagasan tikion, ima parningotan ari hamamaten itu hata Yesus Kristus, doh topik tosma hosana, adorak sutapuka, parsaurata, martangyang mahita di bagasar rohat tabi. Hamua kadongan sahuria, marpungu hitanuaeng di bagas joroon lahu patupahon parpunguan parningotan hamamate ni Tuhan Yesus, napataridahon holong ni roha ni debata naso halopuat tuhita jolma manusia pardosa. Taida ma iduk ni hapor seota namanaon hapor suhon, dohot haleaon ala ni hita. Hita hiando na ikon honabura ni patik alai sude burain nunga dituhuk Yesus anak ni debata parholong rohana soa atusan marhite parpunguatta di parningotan hamamate ni Tuhan Yesuson lam takas di rohatta naung di paobud debata arimas na tuhita mas saibalga asini rohana midahita pardusaon mared de mahita. Di
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadian na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan ni malim si songonido tama dihita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, na mabulat siyan akka pardosa, naong gabi tumibo siyan akka banwa gidjang, naso pola ganu pari songon akka si Tuhan ni malimi, mabuat jumolo pelea taringo tu akka dosa na sa diri, dungi taringo tu dosa ni natorobi. Ay sahali doi diulahon, di na mamelehod diri na ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale ama nami jala debata nami, para si roha na sumurung doho di sude jol mamanisia, nung ngadilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaod doho siya ni bagi, pola mate tarsilang, asa malua hami sian gomgoman ni sibolis, say parohay mahami mamikiri paononon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani di hasesaan ni dosa, doho di haluaon sian hamatean padua halihon, asa dapot hami hanguluan sa leleng-leleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di Heber biddu 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapor siauni, jala na paujuk kosa, ima Yesus, nama naoton parsilangoni, sika nilas niroha tohap naihian, so dieto ngihai laon, gabe huddul di siamun ni habangsa ni debata, ido sahakna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen.
dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitop panasana adong, paruhum natigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akka nahuula hami marhite sian pangalau sion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakkatayon nami nasoture. Rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum muhami alani dosa nami. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani. Asi maroham dihami. Ale debata nami. Pardenggan bahasa jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di parbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mangului ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami tuhanguluan nasora suda. Napi narbagabagam diakka naporsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Alani pangalau siotado ubahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni haso nangata. Jala binahen ni bugang na malumita hilala. Hasangapon madi debata na digijang. Tangihon hamuma hatani debata turpuk epistel di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus tarsurat di Sakaria bidusia mamukamaisan ayat 10 sada sahatu ayat 10 pitu. Hope marhite-hite mudar ni parpadanommu paluahon ho. Akan terbuang siakko, sian godung naso marisi aek. Mulak mahamu tuhuna nagotin, hamu ale akan tarante kiri mondope. Garis sadarion au mamaritaon ya, silopit dua do aswangonhu tuho. Ai hirasior husitak juda diau,
jala huparade ya Ephraim tu parporangan, jala husunggul akka anakmi ale Sion, dopak akka anakmu ale Tanogori, jala bahenok kumaho hira podang ni ulubalang. Jadi taridama Jehovah di atas nasida, jala ruar sumbiana, songon hilap, jala paluoni Tuhan Jehovah Nitsahuri, jala marhiteon akahaba sian dan sina ibana mardalan. Jehovah Sebaot mangodingi nasida, gabe suda panganon nasida, jala lutahonna akka batu ni abalang, jala minum nasida, jala marhari buron hirasian anggur, gabe gok nasida songon sawan pangurasan, songon akka suhini langgatan. Jadi di arina sasadai lehono ni Jehovah, debata nasida matua hu nasida, songon tu parduan biru-biru ni bangsona, ay aka batuni tupal do nasida, akan agabe partonggol di atas ni takona. Ayaha hina dengganna, jala aha hina hulina, dahanon pasibur magodang akka doli-doli, jala anggur akka namar baju idosa, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Tahati dakon mahapor siaw tai, songon nahinati dakon ni dongata sahapor siaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe saton di parbadia adorak so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hao pinor silang, na tuat tu banuatoru dong ditano, na mula mangolu di ari patoluhon, na manail tu surgo,
lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanay pargogo na so hatudusani. Disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jaladong sadahuria na badia. Uria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na mandok. Mula mangolu sogo daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen.
Tatangion ma sunggul-sunggul di perpunguat tadi bagas antikion. Na parjolo sadarion ima parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Laos di patupa huriat tado marulaon nabadia. Na paduahon aturan laho patupahon ulaon nabadia. Na parjolo akaruas na magodang manang naong makatidakon haporseaon manang lepasidi. Napaduahon akaruas na sohona RPB manang ruhut pamisangion parmahanion. Napatuluhon anon di pukul 10 manang pukul sada patupaon ni huriat tado marulaon na hohom. Alani dipangido tuhita saluhutna asara dehita maddohotise. Na paopaton di hari Minggu 20 April 2025 ima pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus marang Paskah parjolo domutusi pato paot tado ima na parjolo parmingguon buha-buha ijuk masuk pukul 4:30. Na paduahon parmingguon songon nasomal masuk pukul 7, pukul 10, pukul 10:05 dohot pukul 10:08. Na patuluhon laos pasahaton amplop bakti Paskah dohita di Minggu tanggal 20 April 2025. Na palimahon di hari Senin 21 April 2025 pukul 10:08 WIB di patu pado pesta paduahon parningotan ari hahihion ni Tuhan Yesus manang Paskah na paduahon dipangido asariahita laho maddohoti akka parsauran na pinatupani huriata. Songonima sunggul-sunggul di parsaurata di bagasan tikion.
Maredehita laos tapasahat piliatta sada adot sadabi. Oh
Dame ni di batana sumurung sian saluhutna roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Oras madihita saluhutna. Amang do tamuinang ruas di Huriata HKBP Bandungon. Sadarion tapatupa perningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Lau manorusi tu rohata asa marguna si tutu asa marlaba hamamate ni Yesus di ngolutna. Ijuluani doi marhite pertangyang pasyon. Tapai hutihut do nabirnit. Tapai hutihut do pangalaho. Tapangi hutihut do peristiwa nama satu Tuhan Yesus. Sisiani gir-gir donian naing mangihut to Tuhan Yesus. Ala idang manahan nasida. Ir hodok ni Yesus. Tungo mahamu martangiang. Alay modohodok do nasida. Tertakut Yesus di sidang. Jala songonima karena kebencian Herodes dohosi Pilatus naso maraleale gabi maraleale. Jadi kebencian ini menyatukan kejahatan. Asing ni musia kamang dohot tamu inang tidak doa kapangalao. Waduh, tuh. Si Judas Iskariot, Majehehol, guru. Si Petrus, Maswadahon, Debata. Simon, isi do Yesus di dokalak, si Elias, panurirang alai hoi si do. Mesias anak ni Debata, alai. Di peristiwa pasyon di suadahon si Petrus mati Yesus ihau pinor silang naeng tarimang isu seda-seda pangalahui jala taau tu dirita dia malabani hama mati ni Yesus idi ngoluta uja hama Markus 15 ayat 27. 1:40 alai di hosniari songgop manahulom tulia tanoi saat roh dipukul tolu. Jadi dipukul tolui mar suara nabalga ma Yesus majuhon. Ale debataku. Puasa tadi kono muau Eloi lama sabahtani. Jadi adong mana di bana jongjong di sini begisa. Gabi di dokma. Si Elias do jino nai. Alai merlojong masahalak manornopan limut tuasom. Di lohotom ma itu tolong lau painupon ibana. Huhu madidok. Atong. Taida ma. Manang narosi Elias paijurhon ibana. Dungi marsuara nagugu ma Yesus. Laos tos ma osana. Jadi mariba bola dua ma hire-hire na di bagas joroi siagijang tutoro. Dung di idalenan na mga dobi ibana songoni HP parmatena gabe di dokma tutudo anak ni de bata halahon manatap-natap dosian na daw di bainaina
songon si Maria Magdalena. Si Maria ni si Jakobus nauposo. Akup ni ina ni si Joseph tohot si Salome. Di huton na sida do ibana lau makubasi uju di Galilea dope ibana. Dukon ni ladobe aka na asing narap nakok dohot ibana tu Jerusalem. Ima sah. Urian itu hata hamu amang dohot tamu inang. Mungkin nung ngatoro pita menonton film The Passion of the Christ. Di sini partontoto do sada diusahon film itu sedekan mungkin peristiwa na terjadi itu diri ni Tuhan Yesus. Peradilan yang begitu membabi buta untuk mempersalahkan Yesus. Jala, torop halak, mandok parsilakum maibana. Jala dong Mose, sino paluaku, si Barabas, no manang Yesus, si Barabas. Ketika kebencian melingkupi diri orang, dia akan memilih yang jahat daripada yang baik. Yesus melayan, Yesus mengajar, Yesus berkhotbah, Yesus menyembuhkan orang buta menjadi melihat, orang tuli mendengar, orang bisu berbicara, yang lumpuh berjalan. Sehari-hari Yesus lelah capek melayani umat. Tetapi di peristiwa Jumat itu orang memilih salibkan dia, lepaskan Barabas. Oma molo nunga digohi haja atau kebencian di diri ni sasahalak. Sehingga dia buta, memilih yang jahat bebas, dan memenjarakan dan mematikan yang baik. Ada nanai ngubaon ni salib, ada nanai ngubaon ni peristiwa salib di diri ni hita hajol maonon. Jalasian Markus 15 na hujahana king tawa husor-husor majona barjolo. Tangyang ni Yesus on namadok. Hali di bataku, buasa tadi kono muau. Olah Yesus sahalak na nama di hau binar silangi. Sisian haholongan ni rohana nasai torus jonok nungadang tarida be. Adong nama Jehehon. Sisian na asing nungalitun. Akan atorok dong badai nadenggan nabi nain ni Yesus tu nasida. Di dia akan amalumi sahina. Di dia akan apakpang naukehei. Dak tarida be. Nanggosada. Iradanga dong bedongan ni Yesus. Amang hacik dodi tadi kodongan. Itu teh. Hacik dodi tadi kon besti ni besti do tayak kenang. Besti. Marpesta hotoro bestimro. Adok persaulion las ni roha torop ro. Adong aka persaulion na dengan rame dan berkerumun mengelilingi engkau. Tapi saat masalah menghadapi, taksi orang pun menyapa. Hacik doinang. Wih tae. Lo bisa nganino penania ini Tuhan Yesus ida matorot do sisianna. Adong dua istilah. De matetes dohot 2:12.
sisean. Dekalos. Hai muse akamang torop bakam bersolio mangan 5.000 halak di dia doon. Anggus ada daktari dabe ketika Yesus disalibkan. Alai molo marsuara Yesus mandokan lede bataku buasa tadi kono muau. Napa sunggul hoddo tuhita molo tuk songoni be pangalahoni jolma. Ya kalas ni roha dia kaparsoran nauli roha lang alai molo masa hahabir ni dingolum sude halak mana di koko alai yang gode bata. Dak tadi konon nao. Idona naing dohonon ni Tuhan Yesus di son. Ay molo di suara hot Yesus Eloi Eloi lama sabahtane. Tangi yang niakan abedia don. Kabar tu Psalme 22. Dang nani sol-solan ni Tuhan Yesus di tadi kot diwatai bana. Alayasa di sol-soli jol maudo pangalahona songoni. Namana di kon halak yaka parsorion. Idona naing transformasion. Hidup bain na dito nahon hatani di bata. Rap mekel mahamu rap dohot. Na mekel. Rap tangis mahamu rap dohot. Anggo dison. Rap mekel. Ala yang go tangis usah damai. Itu yang harus dirubah. Salib harus merubah perilaku orang Kristen. Harus ada empati. Rap mekel rap dohot. Na mekel. Rap tangis dohot. Tangis. Amin. Uy matauba kay nang. Molo marbesti di las ni roha. Marbesti madi. Marbesti di ulop-ulop. Marbesti madi parukilon ni do. Amin. Awoy mo ba nang? Unang atong tatadi ko natin. Ala itu tuh. Molo targo hari don. Eloi Eloi lama sabahtane. Tangia. Laos diajari Yesus tuh. Na masa di nguluton si bata daksay songon na hinalomohon ni roha. Alay porosea do hita. Ia lomo ni roha ni di bata na dumingkat doy di dirita di nguluku nang di ngulo ni torop halak. Hidup bain namartang yang Yesus ditiki di Getsemane. Aliyama itak ni natarbain. Pasiding mapanginumanon. Alayunang rohaku, roh hamba. Salib Kristus adalah keputusan Allah. Jadi korban keselamatan bagi umat manusia. Songoni donang hitaina. Monota haringgason. Monota rado timangihut to Tuhan Yesus. Alay say masa parsorion. Songon nasoni halomohon ni rohat. Tai hutom matang yang ni Tuhan Yesus. Jadilah kehen. Atong talului madia dosakap ni di bata. Di keputusan na masa di nguluta. Nakpeso apalah songon na di roha. Alay rohani di bata manasao. Napadua ho namang dohot tamu inang pisak-pisang dotong turpuhon. Puasa hudok pisak-pisang di pataridahon panurat Injil Markus do adong do sahala namar lojong ketika Yesus berdoa ale de bataku puasa tadi konomu pitor marlojong ibana pitor di leon anggurna asom. Itu ngisi do Yesus di rohana. Apola anggurna asom leonot tu ibana. Manang nasinu mo manang narasunon dang binoto. Picak-picang do hama mati ni Tuhan Yesus di ngolo ni hala nasai holan na mga leon na roa na asom na paet tudongan na. Asaw nang masa besong anon. Peristiwa salib ini mau mengubah hidup manusia yang mungkin hanya memberikan yang pahit, yang mungkin hanya memberikan yang asam, yang membuat orang asoman, doho paetan, doho haciparnya hapan ni dongan. Kristus
hendak mengubah. Salib Kristus paingoton pangalaho si songonon. Itu benar di Yesus kita gabi sisihan. Itu di Yohanes 15 ayat 16. Dadahamu memilih tahu. Ala Yahudo memilih tamu. Asa huba diri hamu. Jala hot pergue mulai. Unang be pergue na asom. Ta pergue hot dingoluon. Alay pergue na tonggi makamang. Unang mapergue na asom. Nama baik kalak ngiluan. Unang be pergue na asom. Nama baik kalak asom dingoluan. Alay, salib Kristus memanggil umat Allah untuk menghasilkan buah-buah yang manis. Amin. Idong ulu ni sisian. Idong ulu ni halak nomor ni dan maka tidak kau silang ni Kristus. Ido perbui ni ngulu ni halak naung mamorsan silang ni Kristus. Dari dirinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Karena itu jadilah sumber mata air. Bukan sumber air mata bagi orang lain. Amin. Apa reso amang? Asa onang marisuang hama mati ni Jesuson. Mual natiyo mahita. Tuaka dongata. Tuaka na humaliok kita. Unang ma. Gabi naparo ilu ni dongan. Dohot naparo arsak. Dohot nama bengiluan ngulu ni halak. Napatuluhom ma agama. Hamamate ni Tuhan Yesus sian panguhalan ni Markus 15. Dilihat dosa da tiru waktu hita asa gabe siti dangi nasi tok kita di nguluan. Songon soldadui lek nani madok. Tung diberengi bana peristiwa makulum. Ayah anu noai ngonda terjadi. Tung diberengi bana ngajam tolu tokin nai monosomate dope pancahan di persilakoni dia akan dirosahi sampai mati. Ayah anu terjadi Tuhan Yesus. Pukul tolu sebelum diturunkan dia dan dikuburkan dia sudah mati. Longang ibana. Makolo portibion. Adong muse laporan. Mari bakire-hire di bagastoro. Apa ini? Analisa ibana. Spontan madok. Atong. Hapor siaon nama dok. Tutu doon. Anak ni debata. Menjadi orang-orang yang menyaksikan kebenaran. Gabe halak siti dangi nasi tong. Ido juju ni silangon. Laos memudai hita doon ditiki si sonari di zaman naon. Di zaman sosmed do tegorna. Dalam dunia sosmedon. Nah di kuarang mah wah mungkin sudah banjir informasi. Alerong dosa ada filosofi ini informasion, apalagi na bergelut di bidang media massa. Adong dosa ada prinsip the bad news is the good news. Berita no roa, itu berita no lak. Makanya mencari-cari kesalahan. Dia masa saron. Dia mah kesalahan nyalak, pola dipublikasi haruan ni sasahalak, anggo bitor sar. Ido nanaing jamitan puasa. Jadi adong do tahapan na, molo naing atong warna aro teh olah narong berita adong makwarna share, ido teh. Dung di share gabe sar. Dung sar gabe sor. Sor matong baina. Jupang mana sor tu nasor, asing musesor na ujung na beran. Ima dunia si sonari. Ser, sar, sor. Ujung na gabiaha. Sursar.
Ima bolong bad news ni share. Ujungnya sursar. Sursar pardijabu. Sursar parsaoran. Sursar punguan. Ala nih. Share. Jadi ayo kita koreksi nih. Idona terjadi di dunia sekarang yang banjir informasi ini. Harus kita rubah. Salib Kristus itu mengajak umat Kristen, jadilah saksi Kristus. Jadilah saksi kebenaran. Jadi mahita, si hati dakon nasitong di ngoluon. Urang sor, ser, sor, ujung nasur. Jangan lagi. Tapi kita harus menjadi pemberita-pemberita kabar baik. Pemberita-pemberita kebenaran, pemberita-pemberita salib Kristus. Asa marsaulihon gudang nguluni jolmaon di pabahenan ni debata di nguluna. Na parpudi maka mang dohot tamu inang. Iturpuk taon. Taida ma dakku boto sehuji donian manapsir puasa madau-dau paropuane. Di Papua Injil Markus Sodo, nunga di paihut-ihut nasida, Yesusi mulai sian Galilea. Satu Yerusalem. Alai di peristiwa salipi, kabe madau-dau nasida. Utafsir songonon. Alani torop ni jolma, naing membenci, naing manijuri, naing mamastam, tok melampiaskan kebencian, poidora gabi tersisi. Kasisian. Gabi daw. Ido raw main na di guari. Anong nosada filosofi no engon. Kejahatan yang terorganisir dapat mengalahkan kebaikan. Aka parjahatan akan aneng mangalasyahion, akan aneng mangalisingyon, akan aneng mamukulon, akan aneng malino na jonok tu Tuhan Yesus. Alayak kasisiani, aladak siap be. Gabi, dahu. Ang naso marani, akaparupuan ni marani. Alayala gumugo. Doras ni arus ni kebencianon. Gabi sumisi akasisian. Berarti peristiwa salib harus mengubah. Ikut dumoras namanya lakania kasisia jonok tu silangi. Asa sumi si hajahatone. Alai dung kebangkitan namaran. Aidung haheoni kok semangat iko marlojong. Memang tak kuboto dah kadongan. Molo hidetna favoritna di hama mata ini Tuhan Yesus. Hidet harus teh. Sai solho tu silang mi. Ido kan? Saira nangon-nangon lebat-lebat do perdalata. Alai edeni dongata di peristiwa salib pado merlujung au Tuhan Tuhau pi merlujung datang nasida doras. Alai hita sairan lelebat do lakata. Alai molotung lebab pi bagas manian pirenungata. Unang memadao-dao malolung ngata moto haluau do silangi. Dangu humani asini rohani debata no ina baluah kita alani merlojong mahita sai solhoti tatu silangi asa jonok lem jonok mahita unang madauda salib Kristus ini mau menyatukan, mau mendekatkan kita, mau merekatkan kita kepada Tuhan. Alani sotung adong be siya tonga-tongani ruas nadao parsaoran na di tonga-tongani huria. Halan nong makatinda ko Jesus Kristus namate do Jesus humokopau lam jono maparsaorata unang bemad daw ay nunga di pasisi Tuhan Yesus nasa najat jala di pasesahod do isa luhutna nama dok ya Bapa ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu
apa yang mereka nunga di pasisahot Tuhan Yesus isa luhurna. Dangadong be abad-abad tu hita jonok tu silangi. Alani sailam solhot mahita tu silangi. Anor rodo hita tu julu nilang katanon majalo ulaun nabadia. Tahapor siya do nunga sesa dosata. Alani lam tapajonok matu di bata. Lam tapajonok dirita tu ibana. Sai solhot hita tu silangi. Majalo asini rohani di bata. Amin. Martang yang maida. Ali Tuhan. Mau lihat ma di asini roham. Nunga hubigi hami hatam berita nau. Di parningotan ari hamamatim. Amati Yesus Kristus humoko pami perdosa. Ali Tuhan, say pargugui mahami. Mangauhon hamamate mi di ngulo nami. Asa margugo hami, asa si partangia kami, jala porsia hami dakta di konomo hami di nguluon. Alay molotung masa penasu abalapas di roha nami. Urupi jala dongani mahami pargugui hami mana dalomoni roham asima roham ali Tuhan pargugui mahami ruas mon maperbueho parbui na tonggi pargugui hami mga bolokong pangalahona asom siya diri nami alay marbual-bual maparbui na tonggi asima roham ali Tuhan pargugoy mahami ruas mo gabi si tidangin asitong asa sitong ulo nami jala gabi si buah barita na uli mahami ay nung nga pola mati ho humokop pami ali Tuhan madaw-daw do si siyani paiday-daw ho di silangi nuaing yang go hami say jonok mahami tu silang mimbangi hutok ko ay sisiam modo hami. Pasu-pasu ruas mon di sude ulaon na. Tu dia manami nanami borhat. Paherbak tangam muna badiay. Manupak jala mamasu-masu na sida. Jalon nami anon ulaon na badia. Maulihati madidenggan di basam na pasesahos sa luhud. Kakurangan dohot tagalion nami. Jala pargugui mahami manggota pon nasa najat di ngulo nami. Asa margugu hami patupahon nadinggan. Jalong matuhatang yang nami on. Nausap bawa kami Tuhan marhidi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare demahita uhot tapasahat pilih apa duahon.
dia mua manami dohoti nanami tajaloma ulaon nabadia taparadima rohata. Mari dehita sa buku de nomor 152 ayat sada. Yesus namamu dosa libur tibion pangoluhani Yesus namamu dosa libur tibion pangoluhani Yesus namamu dosa libur tibion sai pasona amin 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 Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ate muna. Dohot roha muna. Marhite-hite Kristus Jesus. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurong. Ama namin na di banua gijang. Asi roham topot mahami na pungudison. Adorang hupanga kami yang nomperpadanan nabadiai. Lehom matot di perbadiai tu hami. Asa ditubuhon haporsion na mangulu di hami. Asa positu tu rohan hami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nama kokop kami. Pargugui mahami macoda ho diri nami. Asarat tari huton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon na porsiaon na mangului. Sai taiti maroha nami. Asa lambalungu kami tu banua gijang. Asa sai masihor hami. Pai mai mahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Ita akan naong pinarhamaul ni debata. Ita sakapin waing mangatop perpadanan na badiai. Di bahini ita tibang majumulo, manang natau hita marulaon na badia. Asa unang hona uhum manangisi siyan hitaon. Ay holan nauduk roha. Jala na manol soli rohana alani pabahenan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia dihasisaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangatop perpadanan na badiai. Alai akan adohot marulaon na badia. Unang bedi oloy sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padau hamuma rohamusiani. Tung gotapok kamuma. Hosom dohot lateni roha. Alai paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate. Jalanang mulak mangolu humokopamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai. Tibahini tatak kasih majolo rohat tabi. Jala alusi hamu ma suku-sukunon jong-jong mahamu. Di parhatutu rohamdo halak perdosa hosian hatutubum. Dohot alani pangalosim di patik ni debata. Molo di parhatutu rohamdo dokma olo. Olo. Namarsak do roham alani dosami.
Jala dipangido roham naing malua hon waing siad dosam. Molo songoni roham dokma ulo. Di parhatutu rohamdo naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon. Panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mula manguluhu mokopo mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dokma ulo. Olo doho manggota posian nasa roham lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardinggan dohot talak nama ngarsahi ho. Jalana olo doho manesa dosa ni dongamu. Songon napi na nido ni roham. Sesaon ni dibata sudi dosam. Mono songon ni roham dokma olo. Atong tapauduk bema rohata. Jalata topoti masudi dosata. Ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali di bata amanami. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Hai jut-jut tulau si hami patikmu. Tamado hona uhumu hami nuaeng dot sugut. Molo balosonomu tu hami hobar tu pabahenan nami i. Alai. Ala ni gudang niasi. Dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilihom muhumokop pami. Ala ni ubay na hupami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jala lehot tot di porbadia tu hami. Asa margugu hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tano ondo pehami. Amin. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jalan mauwas di asini rohani debata. Sai sahat matuhamu nahina porsyaon muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhiti-hiti goarni debata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadian. Amin aliyama namin na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaon mo. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matu hamis sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami to gihot tu pangujunan. Palua mahamis yan pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot haguguon, dohot hasangapon rodi sa liling nililing na. Amen. Hudul mahita. Maridehita. Atong tangihok kamuma tona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badieng.
atong romahamu nungara desude ida jala dai hamuma dengan bahasa ni debata. Roma ida tujolo hobartunan ya turhon uhud di bagasan ede. Sai palingkas hoton diku, sai talikon
Yesus
Makasih ya Bang. Sai palingas fotoniku, sai
ngata jalo ulon na badia marolop-olop jala Maria yahita dihasesaan ni dosata. Taulop puma ulaon na badia na okta jalo marede hita sa bukid de 435 marolop-olop todiki. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jalanasa rohaku di bagasan memuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jala unang tung halu pahod denggan ni basana sudina. Ibana do manesa dosam sudina. Jala ibana pamalum akasahit musudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala di lehot tuho denggan basa. Dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Lebat terimas jala para si roha godang. Dang dibahet tuhita hopar tu dosata. Jala dang dibalosot tuhita hopar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tuaka anak konnado. Asini rohani Tuhan debata. Diakana makabiari ibana. Nung atakas di patuduhod debata. Holong ni rohanai dihita. Dina mate Kristus sumokopita. Uju pardosa dopehita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna. Jala gabe parpitor hita. Hinorhon ni mudarnai. Dibaheni. Sai pujion ni pamangaku. Dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata. Olat nyon, rodi salileng nileleng na. Amen tapasahat piliata tu debata. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupas sahat nami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati pulhon na rajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami medok mau liate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huida hami holong ni roham na godangi. Gumodang doisian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak konna. Tung naso tertibang do godang dohot arga ni silehon-lehon mudi hami. Ay anak muna sasadai disuruho. Gabe jolma. Manaon pardangolan isa hisat do pastap-pastap. Gabi terbajal ibana jala tuha matean humokop pami. Mau liate marohanami. Ala nang sae utang nami.
Jala malua hami siat dosa sian hamatian dohos yang gonggoman ni sibolis. Alani pujion nami maguarmu nabadiai. Alanaong dipatupa anakmu pardomuan perdengganan nami Tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naong mamorsa dosa nami. Dohot dosa ni hajol maon. Mau liate maroha nami Tuho. Jala pujion nami mahorodi sa liling ni liling na. Say tatap huriam na hinokop mo jala na pinapungumi. Say pahot madihami hase saan ni dosa dohot dame. Say paiyasma jala parbadiai hami asa tarbuan hami tu banua gijang pasorhon hami tu akan abadia. Say bunuma jala parsilakom majol manaburuhi dohot sakap-sakap na roha di hami. Asa unang marlindak kami madapoton ama na di banua gijangi. Upa sahat kami diri nami Tuho. Jala hulihok kami maroha nami bahen ingananmu. Ala naong ni hokop mi hami. Di homa hami. Jala ho di hami. Sai patogu maha porsyaon nami Tuho. Asa hot lakka nami rodi ujung ni hamatian. Sai ramoti maakaruasmo. Nama meritahon honong ni roha. Dohot dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang matepe hami. Hodo Tuhan nami. Dohot raja nami. Saya si maroham. Ingot mahami di hasangapon mi. Jalabuan hami tuha sonangan. Na di lambung ni di batam. Amin aliyama nami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajamu. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluat siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama buhina Tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina Tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Horas may tasalot na. Amo kadamang dohot dainang di nganat tabi mahita masih jalangan ala sopik ni partikiata jam sada ikom masuk mahita tulau nahohom ala tu jam tulun non tong domuse masuk minggu pelayanata ala ni di nganat tamahita hudul molotung pereses satokin boima alai roben non parhaladota lau pasahaton air minum dohot snack tuhita horas mak